yog? Koj tau saib ib daim muag tsum phab yog? Puas tau saib? Ho puas tau saib daim uas kuv ua dab ntxaug nyuj no thiab? Yog li ntawd, kuv hu ua Yeem Thaj los yeej sib, leej twg puas paub? Tab sis mas tsis tau paub tias yog Yeem Thaj los Yeej Suab na. Ib pliag mas kuv mam ua yeeb yam rau nej saib. Kuv ya teb no mus tsaws kiag saum tsob ntoo, kuv ya teb saud rov qab los no mas nej thiaj paub os. Tas ces kuv thau loo ib daim phaib ncom teb rau nej mas nej thiaj paub na. Yog li ntawd no ces, txiv qab, rau qhov tias kuv ib leeg xwb kuv muaj ntsis ntshai thiab, nyob hauv movie mas ua cas mas haib tsis haib tab sis pom nej ko tshee cuag ua neeb li thiab ntuj. Txiv qab, kuv tsis tshua tau mloog li os, koj cia li los pab kuv thiab. Kuv xav tias tas koj phib mas toj kuv phib no. Nyob zoo, nyob zoo cov tuaj pab nws li na, kuv tsis qhov peb no ne. Cia kom koj los qaub ncaug xwb. Cov txiv qaub siab phem no, nej saib Yeem Thaj cov movie xwb na, yog ntawd na txiv qaub tsis pub peb no. Cas lub no muaj ntsis tuag thiab tej ntshe kuv zoo. Kuv twb tias cia kom koj nqhis zoo koj ntag, tab tom nqhis xwb yog. Lub no mas kuv lub, twb tuag ne. Ok. Tsis tau tas los as. Nej xav kom peb ua yeeb yam dab tsi ua ntej? Koj txhob hais ntau ntau, cia kuv hais ob los. Nyuam qhuav tuaj deb deb nrad tuaj, tsis muaj zog ya tsis poob hauv ko, suav suav ko hniav hauv ko ntag no. Thiab yog muaj ib daim tam tswb tuav hauv ko ces kuv ya tag. Koj hu nkauj rau lawv mloog tas tso yom. Koj yuav ya los? Lam tau no koj twb tsis paub tsis qhov kuv noj, kuv ya tau. Koj ya ces kuv mus nyob hauv khaws lawm, tsam ces koj noj daig taub, tsis muaj tus khaws koj. Pas tas wb mus nram uas lub zos nrad kuv twb noj daig taub. Ho nag hmo pais tom Diam Npias Doos kuv nplaig twb yaim av. Qhov ko ntag kuv thiaj tias kom koj los qaub ncaug xwb txhob noj noj heev. Yog li ntawd ces koj hu ib txoj nkauj rau peb mloog tso kuv mam li rov qab los na. Txhob hu ntev ntev. Ua cas yus xub los kuj xub hu mas yog. Muaj ntsis ntshai na. Tso dag mas tso dag li ntawd xwb yom, tab sis mas nyob zoo rau nej ib zaug ntxiv ne yom, cov niam cov txiv yom, yog raws li siab xav mas xav los tuav nej txhais tes ib tug zuj zus yom, thiaj li tsim nyog qhov uas txiv qaub tuaj deb deb 25 xuab moos ya nyob hoom tuaj yom. Xav los tuav los yog los chwv nej ib tug zuj zus thiaj li zoo txiv qaub lub siab no mog. Tab sis vim sawv daws coob coob txiv qaub los tuav los ntshe tuav tsis tau sawv daws yom. Tsuas yog muab lo lus ob lub qhov muag dub dub no tuaj saib nej sawv daws xwb, txhob xav li cas zam txim pub thiab na mog. Ntev ntev los yog xyov yog hmoov dab tsi txiv qaub thiaj los txog qhov no tuaj txog ntawm no na yom. Es nej zoo siab los txiv qaub tseem zoo siab saib nej ob peb npaug na, uas hnub no txiv qaub tau tuaj sawv ntawm no. Yav tas los kuj pom pom lawv kuj tso tso nej qhov ntawm no rau hauv YouTube peb kuj pom hais tias muaj ib co kwv tij Hmoob nyob rau lub zos ntawm no thiab. Hnub no kuj zoo li tshiab npau suav yog tiag tiag los txog los pom nej sawv daws lawm zoo siab tsis txawj tag na mog. Tsis muaj dab tsi txiv qaub muab nkauj rau nej mloog xwb yom. Nim no kuv cov nkauj ua twg tas a? Los tuaj txog no nkauj pawv. Leej twg nqa kuv xov tooj na? Lawv tab tom coj mus sawv cev sab tom no ces ntshe tsis laib rau peb mloog lawm. Phooj ywg zoo npaum li wb no, ua movie ntau ntau no, koj pom zaj movie twg zaj koj raug sab tshaj thiab hov? Koj hais li ko, koj cov los kuv cov? Koj cov, kuv cov pab. Koj hais li ko kuv xav tias koj nug koj cov. Kuv cov ces raug siab txhua zaj li tab sis mas zaj kuv nyiam tshaj yog txiv qaub xwb. Tab sis mas kuv hais rau nws, koj twb teb tsis yog ne, kuv hais tias zaj movie twg uas zaj nws ua tas nws sab tshaj plaws no. Koj hais tias nyiam tshaj no ne? Sab tshaj no ho kuv sab tshaj. Zaj sab tshaj, zaj sab tshaj mas sab twg, zaj twg li sab tas li as. Muaj ib zaj sab dua. Yog tias zaj pw hoo maum kiag no mas, muaj ib pw hoo maum kiag ntag sab tshaj plaws lawm zaj ntawd. Cas zoo lub maij no muaj tus hais lus tsis meej. Yog hais zaj sab no ces Zaj kuv sab tshaj plaws yog zaj uas teev kua muag ntshav es lawv, kuv nqa rab taus nrog lawv sib tua sib tua na. Zaj ntawd mas kuv txhais ko taw no qis kiag dam kiag qhov no los yom, ces kuv tseem raug pw hoo maum li ob lub vas ntxiv na. Mam rov qab los sawv los ua zaj movie ntawd na. Ces zaj ntawd zaj kuv sab tshaj plaws kuv cov movie na. Ho kuv zaj ces yog zaj kua muag tsuam na. Lawv cas muab hlua rub kuv ya tid na ntuj, xyov lawv tsis nco qab rub hlua tu kuv kiv los na has ntuj. Kuv sab nyob kuv paws na. Hnub twg yog kuv nrog koj taug kev koj ntsia kuv ib nyuag ceg tawv plhuav no ces kua muag tsuam ob kuv ya puag saum ntsis ntoo saud los tua hauv na. Es kuv raug kuv sab ko taw no mob mob tso. Muaj ib zaj kuv koj tsis pom kuv tej tes no caws pliav tag yog peb ya sib tua ntaj hlais xwb hos. Tiag ntag. Tiag hos. Koj tsis paub na, tab sis mas yog tias koj tsis tau sab no ces kuv thov mus so li 5 nas this kuv tsis ua koj luag nyob no puas tau? Tau kawg. Cov no lawv hlub hlub kuv. Nej kuv los no tau, lawv puas tas lawv nqa qhob noom kuv noj ces thiab no kuv los seb kuv puas tau ncuav tej no. Kuv ces kuv tsis laib qhob noom noj ces kuv pais so. Koj cia hu nkauj ib pliag tso. Peb los hu, kuv los hu zaj nkauj tias zoo siab peb yug los yog Hmoob yom, txawm peb nyob pem roob nram nroog.